Шен умматанна Ӏаннане Ӏийр ма дац тӀе ца догӀуш, бану Исраилан тӀедиънарг. ХӀун ду иза? Цо баьккхина болу ког буй, иштта тӀедогӀур ду царна. Аьлча, царна тӀедиънарг тӀедогӀур ду шен умматна, аьлла цо. Бану Исраилан тоба екъаелира 72-на аьлла. Ткъа хӀара вай уммат декъалур ду 73 тобане, цара уьш ша берриге жоьжахате гӀур бу, цхьаъ боцурш аьлла. Уьш муллаш бу аьлча, Къуръанний, суннатан тӀехь баьрзаш бу уьш, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и бохург ду, масал ма эца цаьргара бохург ду. Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча, ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар, ша дерриге керстанехьара хьан ду. Хьажал, керстанех ду, масала, стаг велча, 40 де даьлча, цхьа вовшахкхетий, шайн яамаш юуш хӀумаш до цара. Нохчаша ша дуй хьаэцна, коше бовлар аьлла. Коше бовлар ду юха 40 де даьлча бохуш хӀума ду. Цаьргара хьаэцна ду уьш. И ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун меттахь бохург. И хӀун ду ахь дуьйцург, ду хӀинца, масала, жаӀаран динехь болчаьргара вай муха оьцур дара хӀумаш хьа аьлла. Цкъа делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь цаьргара схьаоьцур ду боху вай. Бану Исраил, жаӀар динехь берш, цаьргара масалш хьаоьцуш хир ду шу боху. Эца а оьций, хьажал, таханлерчу дийнахь зуда маре муха йоьду. ДогӀу гӀабаленаш тӀе а юхий, зезагаш луш, эшарш лоькхуш, тӀаккха цхьа совгӀаташ деш, и къаьхьа де леладо-кх, керстанаха дийриг ду иза. И ша дерриге керстанахара хӀума ду. ХӀинца элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь ахь ойла йой, зуда ара йоккху, зуда хи тӀе йоккху, юха зуда гучу йоккху, юха зудчуьнга мах нисъерг мотт бостийта бохуш хӀумаш девзаш ду-кх вайна. И мел ирча хӀумаш ду уьш, хьо ахь ойла йича. ХӀин, масала, доттагӀчун, хӀун ду, цӀийнан де доттагӀа вогӀий, несий мах, мотт бостуьйтий, тӀаккха цо зоки чохь хи дохьу, юха цу чу ахча ло, тӀаккха цо мотт ца бохьу, и кӀезиг ду бохуш. Иштта кхидӀа а. Юха зуда латта йодо, кӀажа хӀоттайо, нускал кӀажа хӀотто, юха цхьа хӀума ду, масала, невцал ван нуц латтавар, масала, борша стага эр ду вай. Зуда латтайо, юха сарча догӀуш, юха хӀара дӀахуьттуш, важа дӀахуьттуш, дӀабуьйш болу хӀусам чохь леладо и шадерриге. Аьлча и шадерриге бидӀаташ ду эцу керстанахегара хьаэцна. Бусалба динца догӀуш дац уьш, я вай гӀиллакхца догӀуш дац уьш. ТӀаккха вай баккъал оьзда доцуш нах хила дезаш ду и гӀиллакхаш вайгахь далахьама. ХӀунда аьлча вай нохчийн гӀиллакхца, вай амалца догӀуш дац и хӀуманаш. АллахӀ Делора дац цхьаьллиг царна агӀор, кепара а. Хуьлийла яц уьш, вай нохчийн гӀарч аьлла долу амалца и ирча хӀумаш вайца догӀийла ма яц, вай уьш керстанахегара схьаэцна ду, цундела схьаэцарх терра царна Ӏаддита деза вай уьш.